oke okay, geng, mari ikut perjalanan kami dari Tambunan ke Fish Spot Perjalanan kami mengambil masa lebih kurang satu jam setengah dalam jarak lebih kurang 60 km. Kalau ada tempat yang boleh buat kau lupa masalah sekejap, nah inilah dia. Tapi siap-siaplah, sebab yang bagi terapi itu bukan manusia, tapi ikan kelah atau orang sabah sebut ikan pelian. Harga masuk dia murah saja, tapi jangan lupa beli makanan ikan juga. Di tagal luar tiranau ini, kau baru suntuk air, ush, ikan-ikan ini macam welcoming committee kampung. Nggak payah kau panggil, jarang datang sendiri urut kaki kau. Tapi kasih upah lah sikit, makanan ikan. Air dia sejuk, jernih. Vibe kampung tu memang lain macam lah. Tenang, bersih, nyaman. Tapi kau tidak akan tenang lama, sebab bila ikan-ikan itu datang gigit kaki boleh terasa juga tapi dia gigit-gigit -did manja lah yang best sini bukan sekadar fish spa ini juga sistem tagal orang kampung jaga sungai ikan pun terpelihara dan kita dapat terapi dia orang dapat jaga alam win-win situation budak-budak lagi enjoy kalau datang sini tapi yang paling kuat menjerit sebenarnya budak besar jadi kalau sampai ranau tapi tidak singgah Luanti rugilah kau, sebab ni tempat yang boleh buat kau healing, gelap, hilang stres sekali pun ada.